we are passing through an area of turbulence. The captain has switched on the seatbelt sign. Please stay seated and keep your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been turned off. Please switch off and secure all larger electronic devices. The toilets are also out of use at this time. Thank you. Estamos pasando por una zona de turbulencias y el comandante ha encendido la señal de cinturones. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal luminosa se apague. Apaguen y aseguren los dispositivos electrónicos más voluminosos. Los servicios permanecerán cerrados durante este espacio de tiempo. Gracias. Estamos a passar por uma zona de turbulência. Por favor, continuem sentados com o cinto de segurança apertado até que este sinal se pare. Os dispositivos eletrónicos de maior dimensão devem ser desligados e colocados num local seguro. As casas de banho permanecerão fechadas durante este período.